Atongoi ma Kenya Kwanza kuma Ũkambanĩ matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩmaĩkĩĩthĩsya asyai kana ĩseso yĩla yĩendee ya kũthũima masukulu mbee wa kũlekw'a kwa ilovia sya capitation nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmina ũlũsani masukulunĩ. Aineenea ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya atwai ma mota sya bodaboda kũũya Mbooni Makueni, Kawaya nĩwaelesya kana no masukulu 3,000 katĩ wa masukulu 32,000 maminĩte kũkwata ilovia ii sya capitation. Aikũlya asyai maikatelemwe nĩkwĩthĩwa sukulu syonthe nĩũvikĩwa. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ Seneta Mwolote Tabitha Mutinda, mũyumbe wa Kangundo Fabian Chuli na mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Nyamai, ũla wathingĩlĩĩla kĩthito kya ũtongoi wa President William Ruto kya kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyakwatwa mbau. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ndongoi ii sya UDA Ũkamba itongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kyu kya UDA kuma Ũkamba, mũmbunge wa Mwala Vincent Kawaya, nĩsyathuthya asyai methe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa mũvĩa wa kĩsomo ũendee kwĩka ũkunĩkĩli masukulu mbee wa kũtũma ilovia ila syaĩlĩte ũtũmwa kũtwaĩĩsya masomo kana capitation. Maiweta ta nzĩa ĩmwe, serikali ĩendee kũĩkĩĩthya vai ũlũsani ũneethĩwa ĩsesonĩ yu ĩngĩ. Na mnaona hii mambo ya education ambayo nimezungumzia. Nimesema rais amejaribu sana kulainisha mambo ya elimu. Na mnaona kuna ile pesa ambayo inatumwa kule ya capitation katika mashule zetu. Nimeona kuna wengine ambao wanajaribu kuresist mambo ya verification. Kwa upande mmoja, tunauliza rais wetu apigane na mambo ya corruption. Kwa upande mwingine, hatutaki kumsaidia kupigana na hiyo mambo ya corruption. Kwa sababu itakuwaje kwamba shule fulani haitaki kufanyiwa verification? Kama hutaki kufanyiwa verification, sasa tutajua namna gani kwamba ile pesa ya capitation inatumwa kwa shule yako, hatutumi ya ghost students? Kwa sababu kuna wengine utapata shule labda ni shule ni ya watu 200, 300, wengine wana collude na some officers, wanasema shule ni ya watoto wengi, wanaongeza wa ghost students ndio waweze kupata pesa zaidi. Ndio tunasema ndio tuweze kupigana na mambo ya corruption katika nchi na tukue sincere. Hii mambo yote ya usafi isafishwe mahali popote pale ambapo kunakaa kunaweza kuwa na dalili ya corruption. And the education sector is not going to be left behind. Yote, lazima yote isafishwe. Aineena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya ũkwata mbau ikundi sya atwai ma mota kũya Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Kawaya nĩwaweta katĩ wa masukulu 32,000 no masukulu 3,000 makwatĩte mbesa isu sya ũkwata mbau kĩsomo ĩtina wa kwĩtha mekĩtwe ũkunĩkĩli kũsiĩa maũndũ ma ũlũsani ala mane manekũmbĩla masukulu amwe. Aiweta kĩla sukulu nĩũkwata ilovia syoo ũndũ vaĩlĩte. Na kwa hivyo hii mambo ya capitation, wale ambao hawajapatiana malist yao, wale ambao hawajafungua roho ndio wafanyiwe verification, kila mtu afanyiwe verification, kila shule ifanyiwe verification, so that we know ile pesa ya serikali, ile pesa ambayo mnatoa kwa mfuko yenu, sio pesa ambayo ati mtadanganywa inaenda kwa shule kusaidia watoto, kumbe inaenda kwa hiyo shule kusaidia maofisa kidogo wa education na pia walimu kidogo. That one cannot be allowed. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, mũmbunge wa Kangundo Fabian Chule, seneta mwolote kyamanĩ kyu kya UDA Tabitha Mutinda, vamwe na mũmbunge wa Kitui South Rachel Nyamai. Kama kuna kitu tunaweza saidia nchi yetu ya Kenya ni kupatia watoto wetu masomo. Walimu wetu, tafadhali, kila mtu ashike kazi yake, tuhakikishe the audit imefanyika. Mambo ya mashule, tumesikia kuna maheadmaster wanakataa kupeana list, na ndio inasababisha changamoto ya kitu inaitwa capitation. Wanaanza kuulizana, kwani serikali haiko imejipanga na watoto wamefungua shule? Wewe ile mzazi unafaa kulipa, lipa yako, lakini ile serikali inafaa kulipa, wacha serikali ilipe yake. Na maheadmaster wale wanakazia list, unapata Ministry ya Education inakuwa na changamoto. Mwache changamoto. Out of 32,000, only 3,000 peke yake ndio wameweza kusubmit. Wewe unataka kuhangaisha wananchi kwa nini? Alafu unaweka lawama kwa Minister wa Education. Ndio tuanze kupigana na serikali. Tuambiane ukweli. Ninajua kuna changamoto kidogo kuhusu pesa ambayo inaenda katika shule. ambayo inaitwa capitation. Na sisi huku Ukambani hatuna hiyo shida sana. Sana sana ni watu wale ambao wanakataa kufanyiwa kitu inaitwa verification. Kwa sababu serikali inapotuma pesa, inataka kujua hii shule iko na wanafunzi wangapi. Joseph Kĩthenge, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.